Riči Tereza, Rutarová Kateřina, Rutarová Magdaléna. È come dire... Připravte se. Vojterko! Do štadionu. Už viackrát ten pásuk. Pojď Miri! Dělej, Terko! Pojď, dělej! Dělej! Pojď, Terko! Pojď, Terry, pojď! 652. Filip. Matěj Miro. A za ním, možno asi najmenšia v tejto kategórii, ale v žiadnom prípade nie je úplne na chvoste, ale s nástrahami trate aj Kateřina Rutarová.